Jɛn rol jɛn ti jɛn ba kuany buɔ̱m mi kä Addis Ababa kä Timirti Minister Professor Birhanu Nega. Ɛn ɣöö thok China, thok Chinese ni ba bɛ ŋi̱i̱c Gambela High School gɔaa. So kɛ kui̱c ɛmɔ nana a kɔn nana yɛn kɛ ciɛ bɛcɛ, ciɛ bɛcɛ. Ta̱a̱dɛ jɛn ɣöö nana ci rɛ mɛn diɛ ni raan kɛ dee mi di raan ram mi di duun man pilɛɛr bɛ thiak a jɛ lo̱ŋ. Kɛ ɣöö mi la cio̱k man pilɛɛr raan bi dee nɛn ti thok dee bɛ thiak a jɛ lo̱ŋ. So kui̱c ɛmɔ dee yɛn kɛ ciɛ bɛcɛ lo̱ŋ, ciɛ bɛcɛ thiak a lo̱ŋ. Guɔ̱m ni bä prɛ ti bä gua̱a̱th ɛmɔ kɛ pa̱a̱n da̱r wut ti bä rɔ. Bɛ ti thuɔ̱k piny nɔnɔ. Ti bi da̱ŋ bä jɛ gɔr without the Chinese or something. Ɛn bä cɛ mi thiaŋ ni jɛ nɔmɔ. So kui̱c ɛmɔ dä bok ɛmɔ dä go̱o̱rɛ jɛ bia thin ɛ gua̱a̱. Ɛn raan run a kok bok. Ɛ walɛ ba ɛ pälikä. Ɛn raan run a kok bok. Ɛn na bɛ kɔn. Kɛ juɔk dɔŋ mi banɛ te ɣɔn thin. So pal kɛ piny kɔn ɛ bɛ lɛr cɛ bia liŋ. Ɛn ciɛ rɛ kɛ kɔr ɛm raan ɛ kui̱ bi raan run ɛ thiec. Ɛ tɛmɛ yɔ mi thiec raan bä. Go̱o̱rä bi raan i̱ thiec thok China nɔ. Nyɛn bä kɛ luɔc ɛ gua̱a̱r. Ɛ bä kɛ tɛ sɛt jɛ kɛ Chinese. Without me, she am a Chinese Mandarin teacher. She was dong chu wa, dong ji wa dang chu. Dong ji wa dang chang tong ka. Usung sung sung dong ji. Kala ya wa chang chi. Chu chi wa dang chu ji wa. Wang dang chang chu wa, dang chang wa dang chu wa, chu ji wa dang chang. Ku da̱ŋ ci ya. Ci ma da̱ŋ cua cua Chinese wa. Ku da̱ŋ naŋ cua ci ci wa da̱ŋ cua. Show ci wa da̱ŋ ci ci cua. So ku da̱ŋ ci ci wa cua. Show ci wa da̱ŋ cua. Ci wa da̱ŋ cua. Ku da̱ŋ ci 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 wa da̱ŋ cua. Ya, ram mi tin ku se ram tin. Ma ni ji sɔp jɔk ma ni ciötdɛ. Ni la ne bok. Cua ni Chinese Mandarin. Get in, get in. Gua dee, gua dee Chinese. Chinese ma very important language. Atama. Ana biara pa ko na ba ko ne ABC. Ki ŋa̱t ɛ wala cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ. Jalua, Cuŋcua, Guŋgua, Juŋcua, Kuncua, Wuziŋcua, Kuncua, Kudaŋcua, Kuciŋcia, Kudiŋcia, Wuthaŋgacia, Wuthaŋgacia, Kucuŋcie, Kucuŋcie, kɛ Fuŋfuŋcie, kɛ Caŋcuŋcie. Ai. Hello, I can. So, ana for today, room.